Pero qué ganas tenía de comprarme uno de estos kits. Esto es un kit de mortajadora para taladro de columna. Mirad esto. Brocas cuadradas para hacer mortajas en madera, para hacer uniones de caja y espiga, ya sabéis. Trae 4. Medidas en pulgadas, vaya. Esta pieza va sujeta por encima del portabrocas del taladro de columna. Tornillería. Esto evita que la madera se levante. Lo vemos enseguida. Esta defensa lateral sirve para apoyar la madera. Varios anillos para adaptar el kit. No me sirvió ninguno. Estas son para sujetar la madera. Y esta pieza es para sujetar las varillas de metal que acabamos de ver. Y además para sujetar algunas de las piezas de metal. Todas las piezas naranjas son de hierro fundido, bien fabricadas y resistentes. Aquí tengo que sujetar esta pieza. Pero tuve que comprar un portabrocas más corto, el típico de engranajes o de corona dentada. Así que esto fuera, y voy a instalar este. Bueno, ya lo vimos cuando mostré este taladro al detalle. Meto ahí la cuña y le doy un golpe para soltar el cono Morse. Ya puedo soltar esto y dejar que suba. Este portabrocas trae su propio cono Morse, así que no tengo que soltar el del otro portabrocas. Para soltar los del portabrocas hacen falta otro tipo de cuñas que no tengo. Limpio bien, le guardo las garras y esta zona donde entra el cono Morse y esta es la misma pieza de metal. Tengo que acordarme de alinear eso con la ranura o no entrará del todo. Hace tope, lo giro para alinearlo y entra del todo. Lo puedo golpear por debajo o también debería servir así. Casi me parece mejor darle el golpe por debajo en vez de hacer eso. Y ahora el portabrocas no estorba para poner el soporte para las brocas cuadradas. Vale. Coincidencia. Esta defensa mide justo lo mismo que mi sencilla mesa de taladro de columna, justo el ancho de uno de estos tableros de contrachapado. Voy a cortar esta pieza. Ya la corté y esta defensa va aquí, hacia la parte de atrás del tablero, pero dejando espacio detrás. Intento ponerla a 90 grados con los laterales. En la parte superior tiene 2 ranuras para tornillos de anclaje. Las ranuras permiten adaptar el kit a las distintas mesas metálicas de los taladros de columna. Yo voy con una instalación distinta. Haciendo una marca previa a ojo con la broca para centrarla, la puedo volver a centrar fácil al utilizar la guía de taladrar. Meto el tornillo en los agujeros por la parte inferior del tablero y lo golpeo para marcar en el tablero la forma hexagonal de la cabeza. Ahora rebajo la entrada de los agujeros, dándole esa forma hexagonal. Así la cabeza de los tornillos quedará embutida. Perfectos. Los necesito así hacia arriba, al revés que en la instalación normal del kit. Esta pieza va aquí, pero sobresale un poco hacia adelante. Tiene un pequeño borde del proceso de fundición que tengo que limar. Trae 2 arandelas para cada tornillo. Pongo las 4 para no perderlas. Y el kit trae tuercas de palomilla que irían por la parte de abajo de la mesa metálica del taladro. Pero aquí arriba tropiezan con esos pomos.
Es igual, no las necesito. Puedo poner tuercas normales. Con esta instalación no las necesitaré soltar para retirar el kit de mortajar del taladro de columna. Intento que todo quede bien a 90 grados con los laterales del tablero de contrachapado. Estas piezas tan curiosas van aquí. Con los pomos se ajusta su posición. Esta varilla entra aquí y la bloqueo con ese tornillo Allen que ya viene embutido. Esta otra pieza tan curiosa va así. Esto tiene buena pinta, pero aún le falta mi truco de carpintero. Unas piezas laterales. Atornillo la primera directamente al canto del tablero. A la segunda le meto unos separadores de papel, unos trozos de folio con una doblez sencilla. Fijaros que estas dos tiras sobresalen por debajo del tablero. No son solo para que se encaje en su sitio. El papel que sobresale lo corto o estorbará. Y ahora jabón de río para que una madera deslice bien contra la otra. Solo le doy a los cantos de ese tablero. Ya sabemos que esto va a encajar así perfecto, pero además podré desplazarlo hacia adelante y hacia atrás. Ahora el soporte para las brocas cuadradas. Ahí entra muy flojo, pero tenemos los anillos para adaptarlo, ¿verdad? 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 Claro que no. Iba todo funcionando muy bien. Este es el más delgado y no hay manera con él. No me sirve. Decidí cortar una tira de un bote de plástico. Es plástico delgado. Compruebo cómo queda y lo recorto un poco para que no se solape. Así puede valer. Es un plástico un poco delgado, pero probé con dos y no los di metido, así que valdrá solo con uno. Pero tuve que apretar casi hasta el tope. Bueno, parece bien sujeto. Baja perfecto con el portabrocas, claro. Atentos. Meto el cincel hueco de la broca cuadrada hasta hacer tope y lo bloqueo. Y ahora lo que no debo hacer es meter la broca hasta que haga tope con el cincel. Vamos con el truco de carpintería de estos kits de mortajar. Con la galga de 0,7 y la de 0,75 tengo unos 1,55 milímetros. Dejo esa separación ahí entre el borde de la broca cuadrada y el soporte de la broca. Así más o menos. No necesitamos ser súper precisos, creo. Ahora meto la broca hasta que hace tope con el cincel y la aprieto en el portabrocas. Y esa separación, aflojo el pomo y subo el cincel hasta que hace tope. Así me quedará la separación necesaria entre la cabeza de la broca y los filos del cincel hueco. Llevo la mesa del taladro de columna a una posición que me sirva para trabajar. Ajusto el canto de la broca cuadrada a 90 grados con la defensa y por lo tanto con el eje longitudinal de la madera en la que voy a taladrar la mortaja. Ya ajusté la profundidad que le quiero dar. Sujeto la mesa con un sargento o dos. Estas varillas evitan que la madera se venga hacia adelante.
pero si las aprieto mucho pueden dejar marca. Y esta pieza evita que la madera se suba con la broca. Evité apretar los topes contra la madera para poder moverla sin dejarle marcas, pero que hagan su trabajo, espero. Y vamos allá. En algunos momentos le cuesta subir el serrín por el interior del cincel hueco, y a veces sube perfecto. Diría que la separación que dejamos en la punta de la broca quizás la debamos ajustar según la experiencia que vayamos adquiriendo con los trabajos que hagamos y los distintos tipos de madera que utilicemos. Lo mejor es que fue un trabajo fácil, e hice una caja bien recta en la que encajar una espiga de madera. En próximos vídeos veremos algún truco con la mesa deslizante que le acabo de hacer a este kit para convertir en mortajadora el taladro de columna. Gracias por ver el vídeo, y si te gustan mis vídeos, suscríbete a mi canal y dale a la campana.